de Bernica. Perdu sur la montagne, entre deux parois hautes, il est un lieu sauvage, au rêve hospitalier, qui, dès le premier jour, n'a connu que peu d'hôtes. Le bruit n'y monte pas de la mer sur les côtes, ni la rumeur de l'homme. On y peut oublier. La liane y suspend dans l'air ses belles cloches, où les frelons, gorgés de miel, dorment blottis. Un rideau d'aloès en défend les approches, et l'eau vive qui germe aux fissures des roches y fait teinter l'écho de son clair cliquetis. Quand l'aube jette au mont sa rose bandelette, cet étroit paradis, parfumé de verdeur, au devant du soleil, comme une cassolette, enroule autour des pics la brume violette qui, par frais tourbillon, sort de ses profondeurs. Si midi, du ciel pur, verse sa lave blanche, au travers des massifs, il n'en laisse pleuvoir que des éclats légers qui vont, de branche en branche, feu le diamant que l'un à l'autre épanche, de leurs taches de feu semées le gazon noir. Parfois, hardi foiré, les oreilles ouvertes, l'œil au guet, le col droit et la rosée au flanc. Un cabri voyageur, en quelques bonds alertes, vient boire aux cavités pleines de feuilles vertes, les quatre pieds posés sur un caillou tremblant. Tout un essaim d'oiseaux fourmis, vole et rôde, de l'arbre au roc mouchu et des herbes aux fleurs. Ceux-ci trempent dans l'eau leur poitrail d'émeraude, ceux-là séchant leurs plumes à la brise plus chaude, se lustrent d'un bec frêle au bord des nids siffleurs. Ce sont des cœurs soudains, des chansons infinies, un long gazouillement d'appels joyeux mêlés, ou des plaintes d'amour à des rires unis. Et si douces, pourtant, flottent ces harmonies, que le repos de l'air n'en est jamais troublé. Mais l'âme s'en pénètre, elle se plonge, entière, dans l'heureuse beauté de ce monde charmant. Elle se sent oiseau, fleur, eau vive et lumière. Elle revêt ta robe aux puretés premières, et se repose en Dieu silencieusement.